Elma çayının faydaları say bitmez. Sindirimi düzenliyor, bağışıklığı güçlendiriyor, kan şekerini düzenliyor, uyku kalitesini arttırıyormuş diyorlar. Anam durumu hemen kalktı golla sıvada. Yarım elmayı doğrayıp üzerine çay, bal ekleyip demlendirivedi. O demlenirken kalan elmayı da soyacakla dilimleyip üzerine limon sıkıvedi. Gül şekli verivedi. Pek güzel oluvedi kız. Babam çayı gördü. "Nettin hanım sen? Bu ne böyle? Çay diye sanat eseri edivermişsin. Aman nazar değmesin diyivedi." Babam ıscak çayı hürp hürp içivedi. "Bekora geçti hanım sultan" deyip elmaları da yiyivedi. İsraf olmadı. Hadi emize afiyet, size fikir oluversin. Beğenen elleriniz para görüversin. Takipte kalın değil mi? Her gün video atıyoruz. Allah'a emanet olun.